Nuɛri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ lo̱w. Nɛy ti naath ram mi raan. Ŋän gatdun Dak, Dak Rɛ̈thɔn, kuäär Nuer community, cieŋä kä the United States of America. Walɛ banɛ ruac kɛ unity Nuɛri. Kɛ ɣöö nɛnɛ kɔn Nuɛri banɛ jal kɛ jɔw ɛ kɛl ɔ, kɛ ruac ɛ kɛl ɔ, kɛ ŋa̱th ɛ kɛl ɔ. Ɛ kɔn ɛ kɔn ca dääk, ji̱ Lɔw Nuäär, ɛ ji̱n Bitiw Nuäär, ɛ ji̱n Pangak Nuäär, ɛ ji̱n Jikäny Nuäär. Dap kɛ kɔn la Nuɛri kä banɛ li̱w la Nuɛri. Walɛ kɔn ca bi ben cäŋ la nɛy ti wɛth wɛth, a kɔn ca bi ben cäŋ la can. Kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ Nuɛri luak kɛ ku ba da̱a̱k kɛ ɣöö bi ka̱mdɛ kɛnɛ Nuɛri dɔ̱ŋ bikɛ jiääk ɛ bä rɔ duac mec ɛ bä rɔ näk dɔ̱ŋ banɛ jɛ wuc rɛydan. Bi carɛ kɔn kɛ next generation so nɛnɛ banɛ kɛ gɔ̱a̱r di̱t i̱ bikɛ wä nhiam di̱t i̱ banɛ kɛ jakä cup kɛn gua̱th kɔn ci jur diaal kɔn cup wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n di̱t i̱. Jɛn ɛmɔ bä la cär Nuɛri.